Tere, Leila! Tere, Helve! Päike juba paistab ja kuu suvi on ootamas ja puhkuste aeg tulemas. Ja kindlasti on paljud mõelnud oma suvepuhkust kuskil välismaal veeta. Minna päiksele nädalavahetusele Soome või mõnda päikeselisse riiki, näiteks Hispaaniasse. Tundub viimasel ajal, et Telial on välismaal viibivatele klientidele palju pakkuda. Ja tuleb tõesti tunnistada, et meil on väga tihe poolaasta olnud nüüdseks juba, kus me oleme väga tugevalt uuendanud oma pakkumist, mis puudutab just rändluses viibides teenuste kasutamist. Ja eelkõige siis meie mobiilselu paketti pean ma silmas. Nüüdseks juba pool aastat on siis meie mobiilselu klientidel võimalus koduvõrgus ostetud interneti mahtu kasutada ka rändluses. Ja nüüdseks juba peaaegu kaks kuud tagasi tõime ka võimaluse siis kõneside sõnumeid, mis klient on siis kodus ostnud kasutada meie lähiriikides, milleks siis on Soome, Rootsi, Norra, Taani ja ka loomulikult Läti, Leedu. Aha, see kõlab täitsa nagu suurepärane pakkumine. Mida see siis tähendab, et kasutada lisatasuta teenuseid oma interneti mahtu ja kõnede mahtu, et kuidas see käib? Et kui ma olen valinud endale 12 gigabaiti interneti mahtu ja terve hunniku kõnesid ja sõnumeid, et kuidas ma neid siis Soomes kasutan? Kasutada saad sa selliselt, et lähed Soome, ei lülita oma andmerändlust välja, kõneled, võtad kõnesid vastu, saadad sõnumeid ja kogu see tarbimine läheb sinu koduvõrgu mahu sisse. Ehk siis, kui sul on 1000 minutit, 1000 sõnumit näiteks valitud, siis kogu see kõnemaht läheb selle 1000 minuti, 1000 sõnumi sisse. Ja samamoodi ka andmesidepakett, et saad mugavalt Facebookis oma emotsioone sõpradega jagada või siis vaadata kas või e-maili või lugeda Eesti uudiseid. Oho, see on nagu ei oleks piiri ületanudki. Täpselt, et ei pea muretsema enam. Väga tore. Kuidas kliendid on selle pakkumise vastu võtnud, et ütlesid juba, et see on juba tükk aega tulul olnud, et kas kasutamisharjumused on klientidel muutunud? Pakkumine on meie klientide seas väga hästi vastu võetud. Eriti just nende klientide seas, kes käivad rändluses meie lähiriikides. Kas siis lihtsalt reisimise eesmärgil või on tulenevalt äritegevusest vajadus käia välismaal ja just siis seal teenuseid tarbida. Ja kogu see pakkumise pool või see muudatuse pool on meile ka selgelt näidanud, et kui kliendid võtavad oma koduse tarbimisharjumuse välismaale kaasa, nad ei pea muretsema lisatasude pärast, siis nende tarbimine välismaal ka tõuseb. Ehk siis jõuab koduvõrgu tasemele ja võibki öelda, et andmesidemahud on meil suurenenud või andmesidemahtude kasutus välismaal on suurenenud meil lähiriikides 10 korda. Kõned sõnumid on teinud ka väga, väga suure kasvu. Et kliendid tunnevad väga selgelt, et nad ei pea enda tarbimist enam piirama ja see on ju väga mugav. Tundub tõesti mugav. Ei tea, kas selle erilise mobiilse elupaketiga saab ka kuidagi liituda lihtsasti. Absoluutselt. Ma arvan, et võimalustega tasuks tutvuda meie veebilehel telia.ee või siis meie esinduses, et millised on täpsed tingimused paketi saamiseks. Kuid see on igati mugav viis. Planin ka ise suvel puhkust Horvaatias veeta. Ei tea, kas seal on midagi head oodata? Ja et juuni algusest tõime me jälle uue sõnumi meie mobiilselu paketti, kus siis suuremates andmeside makseviisides on võimalik ka teatud mahus koduvõrgus ostetud interneti kasutada ka Horvaatias või siis ülejäänud Euroopa Liidu liikmesriikides. Noh, nii nagu täna on olnud Soomes, siis samamoodi saad kasutada ka Horvaatias või ükskõik, kus sa Euroopas reisid. Aga see on väga hea, et sa tõid Horvaatia ja ülejäänud Euroopa pilti, et tegelikult Euroopas on ka toimunud mitmeid uudiseid. Võib-olla räägid natuke lähemalt nendest? Jaa, täitsa õige. Tegelikult Euroopa Liidus reisimine on lihtne ka kõikidele teistele Telia klientide, mitte üksnes mobiilselu klientidele. Euroopa Liidus nimelt on kõik rändlusega seotud tasud reguleeritud.
ja seda juba mitmeid aastaid. Aga ehk ei ole inimesed endale seda teadvustanud. Ja mida see tähendab? See tähendab seda, et olenemata sellest, kuhu riiki sa lähed Euroopa Liidus, kõik operaatorid, kes seal riigis on, pakuvad sulle täpselt sama hinda, mis mõnes teises Euroopa Liidu riigis. Ehk sa ei pea muretsema, et mis see hind on. Hind alati sama. Ja et see kõik veel mugavam oleks, siis alates aprilli lõpust on kõik rändlusteenused Euroopa Liidus veel 75% soodsamad, kui nad ennem olid. Mis see tähendab? Et kõne vastuvõtmine on pisut üle 1 sendi ja helistamine 6 senti minut. See 75% tundub ikka väga suur protsent ja võiks ju igati julgustada inimesi Euroopas teenuseid kasutama. Aga just. Ütleme, et seda infot on võib-olla nii palju, et kust mina, kui reisile minnes teada saan, milline see täpne hind on, juhuks kui mul on meelest läinud. Jah, eks on harjumus asi, et ühel hetkel võib-olla see hind enam ei olegi oluline, sest sa tead, et see on nii väike, aga kindlasti me informeerime kõiki Telia klienti, kes välismaale lähevad selle riigi hindadest, ehk siis Euroopa Liidus saadame nii-öelda tere tulemas sõnumi, kus kogu hinnainfo on välja toodud. Lisaks muidugi on Telia kodulehel väga tore seksioon välismaal, kust on samuti võimalik kõik võimalike pakkumistega tutvuda. Lisaks siis tere tulemas sõnumile anname klientidele ka soovitusi mobiilse interneti kasutamiseks ja informeerime, kui nad on alustanud mobiilse interneti kasutamist välismaal. Kõnede ja sõnumite hinda sa juba mainisid korra. Palju andmeside maksab? Jaa, andmeside on samamoodi teinud tugeva hinnalanguse ja täna maksab 1 megabait 6 senti. Ütleme, et kui kõnete sõnumit võib-olla kliendid teevad teadlikumalt, et ma tean, palju ma minuteid välja helistan, palju ma sõnumeid saadan ja sealt ma võib-olla kliendina suudaksin välja kalkuleerida, et mis mul arve võib selles tulla, siis andmeside osas on kindlasti teatavad mured selles osas, et kui ma jagan seal pilti Facebookis või käin loen lehte või käin korra Instagramis, et puudub teadmine, palju see siis andmeside, et võib kulutada ja mis mulle arve võib sellest tulla. Et kas on mingit head viisi või moodus, kuidas ma saaksin andmeside kasutusel silma peal hoida? Jaa, ikka. Me elame sellises maailmas täna, et kõik võimalike rakendusi on olemas selleks, et oma kasutust jälgida ja Telial on pakkuda selleks Telia Travel App, kus saad vaadata nii oma megabaitide kasutust, kui ka palju sa selle eest pead tasuma hiljem. Ja ilmselt, kui sa juba oled mingi hetk oma kasutust jälginud, siis edaspidi on see sulle palju lihtsam, et sa juba enam vähem oskad aimata, et mis tegevus, kui palju andmesidet kasutab. Aga Telia Travel App on kindlasti hea viis alustada oma megabaitide loendamist ja väga lihtne on see siis hiljem kuuega korrutada ja või siis maksuvast abist vaadata, et palju siis see kasutus maksma läheb. Lisaks on Telia Travel Appil veel üks väga äge funksionaalsus, sest olgem ausad, välismaal on ootamatud olukordi rohkem tekima kui Eestis ja selleks soovitame reisikindlustust, mis Telia Travel Appi kaudu võtab aega paar sekundit. Jah, olen ise ka tegelikult kasutanud Travel Appi just reisikindlustuse tellimiseks, sest et väike nüants, mis kipub ununema võib-olla, kui minna lühireisile Euroopasse ja läbi Travel Appi on seda tõesti väga, väga mugav teha. Kas on ehk veel mingid põnevaid teenuseid Euroopas, millest meie kliendid võiksid teada? Jaa, ikka. Juba eelmise aasta lõpus on kõikidel Telia klientidel võimalik tellida nädalapaketti, mis siis on konkreetne internetimaht, mille sa tellid soodsatel tingimustel ja saad seda mugavalt 7 päeva jooksul kasutada. Tundub
tegelikult väga hea lahendus, sest et Euroopasse sa lähedki reisile võib-olla mitte 9-8 päevaks, vaid pikemaks perioodiks ja tõenäoliselt andmeside kasutuse vajadus on põhjendatud seal kandis. Ja just nädalapakette võimaldab sul siis 7 päeva jooksul seda mahtu kasutada ja ilmselt on see oluliselt soodsam kui megabaiti põhine kasutamine ja hoiab ka kulukontrolli all, sest sul on konkreetne maht, mida sa saad kasutada. Aga kuidas teenust tellida saab? On selleks mingi mugav viis? Oi, teenuse tellimine on väga mugav. Kui oled läinud välisriiki, siis me saadame sulle kogu võimaliku mobiilse interneti kasutamise kohta informatsiooni ja seal hulgas siis ka nädalapaketi tellimiseks. Nädalapaketi saab tellida lihtsalt teenusnumbrile nädal EU saates ja ola. Pakett on olemas. Alusta ainult mugavalt kasutamist. Nii et üldiselt siis võib meie klientidele soovitada head rändlemist nii meie lähiriikides kui ka Euroopas. Tundub küll, et oma mobiili kasutusharjumusi sulle Euroopa Liidus reisides küll enam muuta ei tule. Aga soovitamegi tutvuda siis täpsete teenuste ja hinnastamise tingimustega meie Telia kodulehel. Just.